Eence upo a time there were three wee grumphies haein a fly cup. Fit a rare hoosie ye've biggit, man. Michty aye, Peter he grunnit. Biggit for security, ye see, and it's aboot time you eens upgraded your hooses an aa. And dinna pit aff, I've heard there's a muckle coorse oof gaun roon blawin in wee grumphies' hooses and aitin them. Na, na, man, my hoose has been stannin a gey lang time. I doot there's nae an oof muckle enough or coorse enough tae blaw it in. Oh, and I doot my wee hoosie biggit o sticks would be able tae withstan a puckle huffs and puffs an aa. Aye, nae doot. Weel, please yourselves, but dinna come runnin tae me tae save your bacon. Meanwhile, in a deep dark wid, a muckle coorse oof and his mither were gettin ready tae hae their supper. Is Grumphy's got tae be rare, mither? Fit? Dinna mak mine rare. I'll be in the lavvie aa nicht. Eh? No, nae that kind o rare. I mean rare as in tasty. Aye, weel, you're needin tae get your act together if you're needin tae ait grumphy ilk nicht. There's puckles o them biggin their hooses oot o steen nooadays, and ye winna be able tae blaw thon in. Eh? Fit ye on aboot? Get yoursel a reckin, ba, and dinna pit aff, or ye'll end up in het water. Aye, fitever, mither, I'll be haein grumphy a morn for breakfast, dinner and supper, steen hooses or nae steen hooses. Yeah. And sae the next mornin, a muckle coorse oof gaed awa tae ait the grumphy fa bid in the straw hoose for his breakfast. Aye, aye, wee grumphy. I'm just here for a fine cup o your tea, let me in. Aye, aye, that'll be richt. You're here tae ait me for your breakfast. Na, man, I'm roon for a fine cup o your tea. Look, I've brought the biscuits and aathing. Look, Abernathy's. Na, na, man, fit kind o field have you took me for? Right, I'm just roon for a fine cup o your tea, but if you dinna let me in, I'm gaun tae huff and puff and blaw the hoose in. Nae by the hair on my chinny chin. Ah! Noo, there is puckle versions o this story, and files the wee grumphy skelps ower a howe tae the safety o his friend's hoose. Unfortunately for this wee grumphy, this isna ane o these stories. And the muckle coorse oof had bacon and sausages for his breakfast. Fine. But it wasna lang afore he was thinking aboot his dinner, sae awa he gaed tae ait the grumphy fa bid in the wid hoose. Aye, aye, wee grumphy. I'm just roon for a game o dominoes. Aye, aye, that'll be richt. You're roon for a feed. Na, wee grumphy. I'm just here for a wee game o dominoes, quine. Div ye nae trust me? Ye maun think at I'm gypit. Awa wi ye. Right, I'm just trying tae be nice. I'm just roon for a wee game o dominoes, but if you're nae gaun tae let me in, I'm gaun tae huff and puff and blaw the hoose in. Nae by the hair on my chinny chin chin. And wi that, the muckle coorse oof had pork chops and apple sauce for his dinner. Fine. But it wasna lang afore he was starting tae think aboot his supper. Sae awa he gaed tae ait the grumphy fa bid in the steen hoose. Oh, fine soup, but it's het. Aye, aye, wee grumphy. I'm just here tae, ach, I canna even be bothered thinking o ony excuses. I'm here tae ait ye. Open the door or I'm gaun tae huff and puff and blaw the hoose in. Ging on, then. Ooh. Fit's a dee? Nae enough huff? Oh. Nae enough puff neither, eh? Gype. Right, that's it. I'm coming doon the lum. Ah, na, man, it's biling, it's stripping the skin fae my beens. Oh, you're a coorse wee grumphy. Ah, there'll be bairns watching this and aathing, man, and you're biling me in a pot o water. Fit kind o example is that setting? It's quite enough oot o you. Fit fine it is tae hae peace and quiet. Fit in the name o... Oh me, this doesna look good. Bile my load, will you, Porky? Ah!